Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun afirma katak Timor-Leste nafatin defende Estadu Direitu Demokrátiku no direitus umanus, maske hetan krítika maka'as husi Uniaun Junta Myanmar. Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, Bendito Freitas, afirma, Timor-Leste kontinua defende Estadu Direitu Demokrátiku no direitus umanus iha Myanmar, maske hetan krítika maka'as husi Uniaun Junta Myanmar hodi espulsa diplomata Timor-Leste husi Myanmar. Governante ne'e hatutan, Timor-Leste nia konviksaun mai husi esperiénsia luta durante tinan naruk nian, hodi defende justisa, direitus umanus no Estadu Direitu Demokrátiku. Entaun, asuntu sira ne'ebé ke Timor-Leste ninia luta ho esperiénsia mai ne'e, forma ita-nia konviksaun, ita-nia valores, ita-nia abut kona-ba ita-nia país, ita-nia konstituisaun, baze ba direitu, ba justisa, ba demokrasia, ba direitus umanus, ida-ne'e mak ita defende. I iha tempu ne'ebé ke ita mós hasoru difikuldades, ita mós hetan apoiu hosi grupu solidariedade sira. Ha'u hanoin situasaun ida-ne'e mai, no entantu, ita tanba kaer ba prinsípius depois de ita-nia adezaun plena ba ASEAN ne'e, ita-nia kompromisu ka ba karta ASEAN nian, ne'ebé importante tebes kona-ba nia unidade ho sentralidade ne'e, prinsípius de não interferência. Kuandu ita sai no Estadus membrus ba ASEAN, ita la interfere ona ba asuntus doméstikus país ida-ne'e, ida nian. Tanba ne'e maka kestaun ne'e ita hetan protesta maka'as husi governu Uniaun Junta Myanmar nian, i depois maka rezulta ho ita-nia despedida ke sira espulsa sai ita-nia diplomata, ita-nia enkarregadu de negósius iha ne'ebá. Ne'ebé ita-nia situasaun, ha'u hanoin imi akompaña notísia husi pájina governu, husi Ministru da Prezidénsia do Konsellu de Ministrus, iha ne'ebá iha ona deklarasaun, pozisaun Timor-Leste, ita defende nafatin kona-ba direitus umanus, kona-ba Estadu demokrátiku, kona-ba justisa, kona-ba lia-loos, ne'e? Ida-ne'e maka agora ita haree hela, ne'ebé prosesu ne'e ita kontinua haree, i ohin mós iha enkontru bilaterál ho Ministru Negósius Estranjeirus husi Brunei nian, ha'u mós informa kona-ba situasaun ne'e. Tanba ita parte membru plenu, membru ativu iha ASEAN nian, informa ba nia koñesimentu, i husu mós ninia hanoin, guidance ruma, nia dehan karik bele, ita mós hakerek ba Ministru Negósius Estranjeirus ASEAN sira esplika ita-nia pontu situasaun Timor-Leste nian kona-ba kazu ida-ne'e, kona-ba situasaun ida. Ha'u hanoin ne'ebé dalan ne'e em curso, em prosesu ne'e. Ita la interfere, i ita mós defende kona-ba valores Estadu Direitu, kona-ba demokrasia, direitus umanus, kona-ba justisa sosiál, ha'u hanoin ne'e maka xave ka komponentes prinsipais ne'ebé ke forma ita-nia nasaun, valores doutrinárias ka ne'ebé ke ita konkista liuliu hosi ita-nia esperiénsia rasik hanesan konstrusaun Estadu. Bendito Freitas hatete, oras ne'e situasaun diplomata sira iha país ne'ebá la seguru, nune'e governu iha devér hodi proteje nia diplomata sira. Ita-nia iha ne'ebá pozisaun nu'udar enkarregadu de negósiu. I neste momentu sei iha tan terseiru sekretáriu iha ne'ebá hela, ne'ebé ami komunika hela malu, horikalan mós komunika. Ha'u dehan katak ó sempre mantein komunikasaun nafatin, tanba wainhira nia señór enkarregadu de negósius ne'e fila mai ne'e, hosi parte balu ke la'ós hosi MFA, la'ós hosi negósius estranjeirus be Myanmar nian, mas hosi parese parte militár, maka buka tuir hela katak nia sai duni ona ka seidauk. Ne'ebé entaun, señór Inácio Ferreira ne'e, buka tuir hela sai foto be karimbu. Nia sai ne'e haruka fali ba sira, para sira fiar katak nia sai duni. I sira buka tuir, mas la'ós hosi MFA, entaun hosi señór ita-nia terseiru sekretáriu, mós husu katak ami só bele rona hosi Ministério dos Negócios Estrangeiros, tanba iha atores balu mak envolve ka lae. Ne'ebé ita atu ko'alia loos karik situasaun la seguru. Ne'ebé ita presiza ida proteje ita-nia diplomata sira. Kuandu labele ita sei ko'alia nivel Konsellu Ministrus ou ita-nia Prezidénsia da Repúblika, atu haree took. Rekorda katak Junta Militár Myanmar nian hasai ofisialmente reprezentante diplomátiku másimu Timor-Leste nian iha domingu loron 15 fulan Fevereiru tinan 2026. Desizaun ne'e halo hafoin autoridade militár sira akuza Timor-Leste halo interferénsia ne'ebé la loos iha asuntu internu Myanmar nian. Ekipa kobertura, GMN.